Comencemos. Gato, gato, gato. ¿Pero por qué gato? Si ya tienes un gato. Pero que tengo a su hermanito. Ay, no, mucho gato no, no gato. Ya. Chicas, aquí ya no queremos más gatos. Yo no sí quiero gato. No gato, no gato, no gato. Listo. Ahora sí. Empieza tú. Este. Gato. Yo no quiero más gato. Ahora yo. Ay, no. A ver, este. Gato. Otra vez, esa es trampa. No es trampa. No, seguimos perdiendo. Tú caes por no adivinar. Esta. Gato. No se van, ¿en serio? ¿Sí? Yo creo que me has hecho trampa. No.